Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ишаԥу еиԥш, еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. 33 шықәса ҵит Тамшь ақыҭа арра мшынтә десант ӡхыҵижьҭеи. Ақыҭа агәаны игылоу иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы имҩаԥысуа аусурақәа гәарҭеит Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак еиҿнакааз аԥхынтәи алагер иабзоураны ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭра Аԥсны иаҭаараны иҟоуп. 33 шықәса ҵит Тамшь ақыҭа арра мшынтә десант ӡхыҵижьҭеи. Есышықәса ари амш аҽны ақыҭа агәаны игылоу иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵоит, имҩаԥысуеит агәаларшәаратә митинг. Убас иҟоу аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит атәыла ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Урыстәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩ актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, адепутатцәа, аԥыза-министр Владимир Делба, Башкортостан ахада Радий Хабиров, ареспублика аиҳабыра рхада Андрей Назаров, Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аруаа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Ҵыхәаԥҵәара рымамызт шьакаламла ҳҭоурых анызҵаз афырхацәа рҿаԥхьа ихырхәарц инеиуаз ауаа. Урҭ рыбжьара атәыла ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Урыстәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко, Башкортостан ахадеи аԥыза-министри Радий Хабирови Андрей Назарови, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, адепутатцәа, аԥыза-министр Владимир Делба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аруаа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Тамшьтәи адесант амш Ҳџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҿы аҭыԥ ҷыда аанызкыло мшуп. Уи даара иуадаҩыз, агәымшәара ӷәӷәа зцыз операциан. Аԥсны афырхаҵа Лакәыт Зарандиа напхгара зиҭоз Тамшьтәи адесант иалахәыз зегьы, ҳәарада, ирдыруан аԥсра абла ишҭаԥшуаз, аха аԥсадгьыл абзиабареи уи ахақәиҭтәреи рзы ирымаз агәаҳәара амч ду рынаҭон, ргәы рыхон ԥхьаҟа. Аиааира зыҟалаӡомызт, иҟамызҭгьы Тамшьтәи адесант, ианвартәи, марттәи, ииультәи ажәыларақәа, арҭ зегьы хәҭа-хәҭала аиааира ду ҳзааргеит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иқәгылараан. Абри ажәылара иабзоураны иамаз ақәҿиара анаҩстәи ҳаибашьра алҵшәа аанарԥшит. Ара ишазгәаҭаз еиԥш, Владислав Григори-иԥа Арӡынба адҵа ириҭаз Тамшьтәи адесант инацҵаны иаадырԥшит афырхаҵара. Ианакәзаалакгьы ҳаԥсуа жәлар ауадаҩра аамҭа ианҭагылалакгьы иаадырԥшуан ахаҵара, ажәлар рышҟа агәыбылра, абзиабара, убри иалнаршеит дара иаадырԥшыз афырхаҵарагьы. Аиааира зыҟалаӡомызт, иҟамызҭгьы Тамшьтәи адесант, аиааира зыҟалаӡомызт, иҟамызҭгьы ианвартәи ажәылара, марттәи ажәылара, ииультәи ажәылара, арҭ зегьы хәҭа-хәҭала аҵыхәтәаны аиааира ду ҳзаазгаз усны изыҟалеит. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп акыр иаԥсоу аветеранцәа. Шәара иҟашәҵаз, иаашәырԥшыз афырхаҵара, шәара иаҳзаажәгаз аиааира ихынӡаҳалшо анаҩсгьы аихаҳара ҳашьҭазаауеит. Ашьыжь асааҭ 5 рзы аԥсуа десант Тамшь иӡхыҵит. Абас иалагоит агәыӷра дуқәа зыдҳәалаз даҽа жәыларак. 300-ҩык инарзынаԥшуа аибашьцәа злахәыз адесант еиднакылеит еиуеиԥшым абаталионқәа, агәыԥқәа: Ласточка, Скорпион, Малыш, Дельфин, Ислам, Урыстәылантә ԥсхатә гәаԥхарала иааз Нхыҵ Кавказ аказакцәа, иара убас атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа рхаҭарнакцәа. Аибашьцәа рҿаԥхьа дҵас иқәгылан амҩаду хада аанкылара, ақырҭуа архәҭақәа ацхырааразы Аҟәаҟа раамышьҭра. Имаҷмызт ари аоперациаҿы аԥсыҭбарақәа. Ҳаӷа имчқәа жәантәгьы ишеиҳазгьы Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба иқәиргылаз хымш рыҩныҵҟа иаанкылатәуп ҳәа ираиҳәаз акәымкәа, бжьымшы-аамшы абри амҩа акәша-мыкәша Тамшь астратегиа змоу аҭыԥқәа аанкылан ирыман. 300-ҩык ирыцны зҽалазырхәыз адесант, убри аамышьҭахь Амрагыларатәи афронт, ҳаҷкәынцәа, ҳаибашьцәа иаадырԥшит агәымшәара, афырхаҵара. Ирылдыршеит убри аан Аҟәа аԥылара ицоз акәша-мыкәша аҩхаа, Аҟәа аҩхаа, Шрома ақыҭа, егьырҭ аҳаракырақәа, иааныркылеит убри аан ҳарымчқәа. Абра мацара убарҭ ажәылараҿы иҭахеит 52-ҩык Аԥсны еибашьцәа. Убырҭ раԥхьа инаргыланы, Аԥсынра азыҳәан зхы ақәызҵаз, аиааира ҳзаазгаз, ахьыԥшымра ҳзаазгаз хашҭра рымамзааит. Владислав Арӡынба аибашьцәа рҿаԥхьа иқәиргылаз адҵа гәымшәарыла инарыгӡеит. Милаҭ еилых ҟамҵакәа зыжәҩахыр еибыҭаны еибашьуаз арҭ амшқәа рзы ирхыргаз агәаҟреи ахьааи ахцәажәара уадаҩуп. Адесанттә баталион комиссарс иҟаз, Леон иорден занашьоу Сергеи Зыхәба иахьеиԥш игәалашәоит уи аиҿкаашьа шыҟалаз, ахҭысқәа рыҿиашьа шымҩаԥысуаз. Сара сааны сыҟан Владислав Григорьевич иҟны, сыуаажәлар абраҟа еибашьуаз, Гәымсҭа афронт аан еибашьуаз згарц азыҳәан, нас абоеприпасқәа сҭахын, исҭахын амедикаментқәа, убыс исҭахқәаз рацәан азыҳәан азҵаарақәа сыман, Владислав Григорьевич иҟны сааит. Абра дсықәшәеит Лакәыт Зарандиа. Лакәыт Зарандиа дсықәшәан, абри Владислав Григорьевич иҟынгьы даҟан иаргьы. Ҳишьҭит Сосналиев ахь. Сосналиев убыс ҳаиҳәеит, аҷкәынцәа, иҟоу жәдыруама, иҳәан, абра акы еиҿаҳкааран ҳауп, иҳәеит, абри шәзеиҿкаауама, иҳәеит, насгьы 20, 30 мшы шәаҳҭоит, иҳәеит, абас, абас ҳгәы иҭоуп, иҳәеит, избанзар абри зырҭахыз уи акәын, Шроматәи анаправление аҟны ҳаҷкәынцәа убри еибашьуан, Шрома Каман ицахьоу жәдыруазар ҟалап, уа аподиом шыҟоу, убра ухаларц, уеибашьны ухаларц азыҳәан амбатә аҭахуп, убри азыҳәан, убрахь ацхыраара рмоурц азыҳәан, еиҿкааны ирыман, арахь адырра ҟаиҵахьан Восточный фронт ахь, Мераб Кьышьмариа иахь, Сосналиев, уи секретный документла ус ирыӡбеит, арахь адҵа риҭахьан, арҭ рҽеиқәыршәара иаҿын. Ари амш азы иҵарны иуныруеит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи ргәалашәарақәа. Урызхәыцуеит забацәеи занацәеи зымбаӡакәа изызҳаз ахшара, угәы ҿыркаауеит ҭаацәала иҭархаз аҭынч уааԥсыра. Қәрала еилых ҟамҵаӡакәа, абџьар иаҵагылаз рхәышҭаарақәа реиқәырхаразы икарҭәон ршьа, иақәгәыӷуан аԥеиԥш лаша. Даараӡа сгәы иахәеит абыржә Очамчыра ахьӡи-аԥшеи рмузеи хадас дахаргыланы Лела Иури-иԥҳа Кәакәасқьыр, уигьы лассы аҭаацәа аԥсҭбарақәа зуз ареиуа лоуп. Убри Беслан Бигәаа ақалақь араион данахадаз, абри амузеи игәы иалан убри ҟаҳҵоит иҳәан, саргьы сызлахәқәоу ыҟоуп. Убри абыржәы нас аус адулара иаҿуп, ииуль анҵәамҭазы, август егьи иаатуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убра абри апрезидентски фонд ҳаизҿу Урыстәыла агрантгьы 5 миллионк иаиеит, усгьы нас амал змоу аҷкәынцәа ус хатәгәаԥхарала ҟәрышьла ицхыраауа ҟалон, убри ҳҭоурых убра инаҳгоит ҳара. Избанда, ара зхатәгәаԥхарала иаазгьы иҭахеит, раԥхьа иҭахаз абри Шилински ҳәа ихьӡ сгәалашәом, абас дыҟан, уа ихашҭуашәа иҟан рыжәлақәа, Багоев ҳәа дыҟан, Багаев ҳәа дыҟан, Ингушетиантәи аингәыш дҳацын ҳара, дгранатомиотчик, еиҳараӡак абри Ҭырқәтәылантәи ани ҳацеибашьуаз дрыцын, убри дҭахеит. Тамшьтәи аоперациа аибашьраҿы аиааира агаразы реиҳа аҵакы змаз иреиуан. Уи зегь ззыԥшыз амш арааигәара алзыршаз операциан. Тамшь игылоу афырхацәа ирызку абаҟа иаҵанакуа рацәоуп. Уи символра знауеит ахақәиҭра еиԥш, аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз рфырхаҵареи аԥсуа жәлар еснагь ирыцу ахьааи. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Усутә визитла Аԥсны даҭааит Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко. Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенко еицырзеиԥшу асоциалтә, економикатә, инфраструктуратә проектқәа рынагӡара азҵаарақәа ирылацәажәеит. Ҷыдала азҿлымҳара арҭеит алготтә кредит аҭаразы апрограммеи аекономикатә форум аҿы рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭрақәеи. Даҽа зҵаара хаданы иқәгылан атуристтә сезон алагара. Аҩгангьы ишьақәдырӷәӷәеит атәылауаа рыбзазара аиӷьтәреи аекономикатә лшарақәа рырӷәӷәареи ирыдҳәалоу апрограммақәа рыцҵара ргәы ишҭоу. Усутә визитла Аԥсны иаҭааит Башкортостан Ареспублика Ахада Радий Хабиров напхгара зиҭо аделегациа. Аҟәатәи аҳаирбаӷәазаҿы асасцәа ирԥылеит Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делбеи аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанбеи. Мы продолжаем нашу такую спокойную, стратегическую работу по сотрудничеству с Абхазией. Я всегда говорил, во-первых, Абхазия — это стратегический союзник Российской Федерации. Для нас это наш надежный партнер. И, понятно, мы ищем внешнеэкономические точки для сотрудничества. Поэтому вот мы сегодня впервые прибыли и приземлились в аэропорту Сухуми, в открытом, модернизированном аэропорту. И, собственно, и мы рейсы открыли Уфа — Сухуми, поэтому часть наших жителей уже летают. Поэтому задачи какие? Понятно, мы развиваем туризм, это одно из главных на самом деле, потому что мы должны посмотреть, какие возможности есть для того, чтобы наши жители приезжали, потому что все-таки море нужно, детям нужно, и взрослым нужно море. Вот, поэтому у нас целый ряд на эту тему будет встречи. У нас завтра встреча с президентом Абхазии Бадрой Зурабовичем. Это вот первое. Второе, соответственно, мы все равно смотрим возможности поставки нашей продукции сюда. Может быть, не в таких больших объемах, но необходимой продукции, сельхозпродукции нам в Абхазию. Понятно, культурно-гуманитарное сотрудничество. Значит, завтра, послезавтра здесь будет подписание соглашения о побратимстве Уфы и Сухума. Поэтому достаточно такая вот, я не скажу, что она долгая поездка, но вот мы договорились, что вот эти два основных вопроса мы завтра прокачаем. Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои Лабра ақыҭа ахш зауад иаҭааит. Ишдыру еиԥш, макьаназы ари анаплакы аԥышәаратә режим аҳасабала аусура ҳәа ақәнаҵоит. Раԥхьатәи аамҭазы 35-ҩык рҿынӡа аусура иадԥхьалоуп, анаҩс даҽа 10-ҩык ацлоит. Сергеи Кириенко ацәаҳәа аусушьа ҭиҵаауан. Аԥшәмацәа ирҭааз асасцәа аус здырулоз аалыҵ ддырбеит. Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы имҩаԥысуа аусурақәа гәарҭеит Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои. Мҽхакы ҭбаала араҟа имҩаԥгаз аусурақәа рылҵшәа абара далахәын иара убас Ареспублика Башкортостан ахада Радий Хабиров. Иазгәаҭатәуп, амшын аԥшаҳәа ареконструкциа азура ишалахәыз ацхыраара ду шыҟарҵаз ареспубликақәа Башкортостан, Ҭаҭарсҭан, иара убас Алатәи Новгород, аԥсуа усҭкылаҩцәа, Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза. Рацәак хара имгакәа, Аҟәатәи апирс ареконструкциа азуразы аусурақәа нап адыркуеит Краснодартәи атәылаҿацә. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иҭабуп ҳәа реиҳәеит Урыстәыла арегионқәа рнапхгаҩцәа имҩаԥыргаз аусуразы. Аҟәа амшын аԥшаҳәа аартра азгәаҭоуп ԥхынгәымза 3 рзы. Ареконструкциа зызу аԥшаҳәа аура 1120 метра аҵанакуеит. Егьыс дгьыл ҵакырала иугозар, 13 гектари бжаки инеиҳаны иаҵанакуеит. Инеизакны имҩаԥго аусурақәа 2 миллиардки бжаки иаԥсахеит. Арҭ амшқәа рзы Аҟәа зымҩаԥгара азгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа ихы рылаирхәразы Аԥсны даҭааит Ҭаҭарсҭан араис Русҭам Минниханов. Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәазаҿы асас диԥылеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Иазгәаҭатәуп, ԥхынгәымза 3 рзы амшын аԥшаҳәаҿы имҩаԥысуа аныҳәатә программаҿы ишыҟоу аҭаҭар жәлар рмилаҭ ныҳәа Сабантуи. Ари аҽны иаартхоит амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы ареконструкциа зызу аԥшаҳәа ахәҭак. Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои Очамчыра араион аҿы даҽа обиектгьы иаҭааит. Араҟа ақалақь амҩадуқәа руак аҿы акаҭран ақәҵаразы имҩаԥысуаз аусурақәа ирыхәаԥшит. Ари амҩа аиҭарҿыцра алыршоуп Урыстәыла иҟанаҵо ацхыраарала. Иаамҭаӡамкәа иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Зураб Шамил-иԥа Ламиа. Ҟазшьала иаамсҭашәаз, зеилкаара ҵаулаз, зхатәы џьабаала инхоз иаҳасабала дыргәаладыршәоит ицеибашьуаз иҩызцәа. Аԥсны аибашьра ианалага Зураб Ламиа аус иуан ахәыҷтәы журнал «Амцабз» аҿы. Иара далахәын атеатртә еиҿкаара «Асаркьал», аибашьра аԥхьа акәзар, ҿыц иеиҿкааз аԥсуа гвардиа далан. Зураб Ламиа деибашьуан Гәымсҭатәи афронт аҟны, Аԥсны ҳҭнықалақь Аҟәа агаразы еиҿыркаауаз ажәыларақәа дрылахәын. Еибашьуаз рыгәҭа далагылан, иара Гәымсҭагьы ҩынтә дырит, аррақәа хәыҷык ӡар усҟан ихыҵуан, егьи акала ашәҟәы иаҟан. Нас илшоз зегьы-зегьы ҟаиҵеит, иԥсадгьыл ахьчара аҟны. Сара иахьынӡаздыруа, акомандир аорден ииҭарц азыҳәан адокументқәа ирхиан, иара мап ацәикит, абарҭ иҭахақәаз аҷкәынцәа рыӡбахә шәҳәа, убарҭ ирыхәҭоу анроулак ашьҭахь, нас иаҭаххозар, саԥсоуп ҳәа шәыԥхьаӡар, саргьы сышәҭап ҳәа ус реиҳәеит. Абас иҟаз ҷкәынан, нас, аҭаацәа ԥшӡа еиҿикааит, иԥшәмагьы иаргьы атеатр иалан, еицыхәмаруан, егьиуан, нас ахшара хәҩык аӡӷабцәеи аҷкәыни. Урҭ рааӡара, нас аибашьра ашьҭахь аамҭақәа акалашәақәа иҟамыз, ихьанҭан. Рааӡара аныцәгьаха, нас дызҿқәаз зегьы ааныжьны, амашьына аруль кны, абри ООН организациа иаҟаз аҟны аусура далаганы, ихәыҷқәа акгьы рыгмырхакәа, ахьҭа еимыркыкәа, амла еимыркыкәа, убас иааӡеит, зегьы-зегьы ибзианы иҟоуп. Уара игәырӷьартә еиԥш иҟоуп, иара дрыгхеит убри ауп, нас егьирахь акы рашԥнуҳәо иаҟам. Абас иаҟаз ҷкәынан, ҵәырымҭа исҳәарагьы уиаҟара сақәшәом. Аха иҩызара бзиан, иешьара бзиан, аешьара аҟны акы анаҟаз зегь раԥхьа иара днеиуан. Нас дыццакӡомызт, ииҳәаз ани уццакны акы ануҳәалакгьы, иакәым уамхаҳәар ҟалоит, ари хәыҷы-хәыҷла дмыццакӡакәа ишәаны, изаны иааиҳәо зегьы убас иҳәон, азыҳәан зегь пату иқәырҵон, бзиа дырбон, рыцҳа. Убра нас абарҭ ҩымш-хымш инеиуа ажәлар убар иџьоушьап просто. Убас иаҟаз ҷкәынан. Иԥсаҭа бзиахааит, џьанаҭ гыларҭа имазаат. Аԥсны акультуреи аҟазареи рӡыргара иазку ацәыргақәҵа мҩаԥысуеит Ҭырқәтәыла Анкара ақалақь аҿы. Уаҟа ицәыргоуп жәлар рҟазара иатәу аекспонатқәа. Аԥснытәи аделегациа анапхгара азиуеит Аҭҵаарадырратә академиа апрезидент Зураб Џьапуа. Ҳара иара ҭелла ҳҽимаҳҭеит. Аԥсны ихьыԥшым ҳәынҭқаррак аҳасабала анапҟазара, абри ажәлар рҟазара, ажәлар ркультура иатәу амаҭәахәқәа, убарҭ рӡыргара ҳамоуп, убарҭ рцәыргақәҵа ҳамоуп абра Анкара ақалақь аҿы. Уаҟа иҟоуп Урыстәылантәи иалахәуп, Адигеиа ақалақь аҟынтәи, иара убас Дагестан ақалақь аҟынтәи. Дагестан даара иҭбааны иҟоуп, иара ҳаргьы хәҩык ауаа ҳалахәуп. Сара снаҩс Адамыр Гәынба, Аԥсны акультура аминистр аҟынтәи, иара убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҟынтәи Илона Кәыҵниаԥҳа, Рада Џьапуаԥҳа, иара убас Санӡааԥҳа Асҭанда. Илона Кәыҵниаԥҳа уи абри ацәа иалху амаҭәахәқәа, ахыци ахәымпали изҭарҵо егьи уҳәа убас иԥшӡаны, ибзианы, иара убас амҿлыхқәа ҳамоуп, имаҷымкәа амҿлыхқәа, убарҭ зегьы рцәыргақәҵа ҳамоуп, иахьоуп ианаатуа иара ацәыргақәҵа, ушьҭа зегьы иқәдыргылахьеит иааргаз. Ҳара ҳтәы даара ирылҿиаауа иҟоуп. Ҳбираҟ кнаҳаны хаз иҟоу аҳәынҭқарра аҳасабала абас ауп ҳашрыдыркыло, ҳахьнеилакгьы, иахагьы аибадырра иазкыз аидтәалара ҳаман уаҟагьы. Аԥсны ахьӡала аделегациа шоуа ҳәа абас абри даара ҳгәы ҭгәырӷьаауа убыс ҳаҟоуп. Ҭырқәтәыла, Германиа, Нхыҵ Кавказ рҟынтәи ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа 14 шықәса инаркны 18 рҿынӡа зхыҵуа аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы иеиҿнакааз аԥхынтәи алагер ахьышьҭра иабзоураны Аԥсны иаҭаараны иҟоуп. Ԥхынгәы 1 инаркны алагер аусура иалагеит. Ари амш азы Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа иааит 60-ҩык инарзынаԥшуа аҿар. Араҟа ҷыдала иазгәаҭатәуп сынтәа ҳашьцәа хәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа шрыцырхырго аҭыԥантәи ашкол-интернатқәа рҟынтәи 15-ҩык аҵаҩцәа. Зынӡа алагер ахьышьҭра иаднакылараны иҟоуп 225-ҩык рҿынӡа аҿар. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿнакааз апроект ахьышьҭрахь ахықәкы хадақәа ируакуп ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл радыԥхьалара, рыжәлантәқәеи дареи реибарбара, аҩызцәа рырҳара, рыԥсадгьыл агәыбылра дыркра. 14 шықәса инадыркны 18 шықәса зхыҵуа аҿар раԥхьаӡа акәны рҭоурыхтә ԥсадгьыл аҭааразы алшара рзаԥҵан. Аԥсны зыԥсшьара мшқәа зхызго аҿар реиҳабацәа налаҵан, 60-ҩык инарзынаԥшуа иҟоуп Ҭырқәтәыла еиҿкаау аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациеи Кавказтәи акультуратә центрқәа рфедерациеи ишьақәдыргылаз агәыԥ еидыркыло роуп. Апроект ахьыршьҭрахь алахәылацәа Аԥсны рыҟазаара аҩбатәи амш азы иаҭааит аҳәынҭқарратә музеи. Араҟа дара рзы еиҿкаан аекскурсиа, хәыҷқәа ракәзар, даара ахшыҩзышьҭра аҭаны иазыӡырҩуан ирзеиҭарҳәоз. Аԥсуа ҳәынҭқарра амузеи аҿы шәа ижәбауеит, шәхаҭагьы Ҭырқәтәыла иҟоу амузеиқәа рацәаӡоуп, амузеи бзиаӡақәа ыҟоуп уаҟаҵәҟьа, аха уа хаҿсахьа, даҽа хаҿсахьак амоуп, араҵәҟьа аԥсуа ихаҿсахьа, игәамч, иҭоурых, ижәытә, иҿатә зегьы еидкылан, иахьынӡауаз иҭбааны иҟаҵаны, шәышықәсала ҳауаажәлар, ҳаиҳабацәа, аус зуа амузеи аҿы ауаа, аус зуаз зегьы еизганы абас еиԥш ауаа ахәаԥшҩы ҟарҵеит, аԥсуа ихаҿсахьа ҳәауа. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак азы ари раԥхьатәи проектым, дара есышықәса аиԥш зеиԥшроу алагерқәа еиҿыркаауеит. Аԥсны иаҭаауа асасцәа ргеографиа еиуеиԥшым, сынтәа Ҭырқәтәылеи Германиеи Нхыҵ Кавкази рҿы иаангылеит адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ирхырҟьаны. Иаар згәы иҭоу агәыԥқәа ирылоуп Германиантәи ҳашьцәа. Уи раԥхьаӡатәи, егьырҭ ашықәсқәа ирылукааша, нас, абас, ҷыдарас иалубааша иҟоу ахҭыс Германиантәи иаҳзараны иҟоу аҿар. Иорданиантә, хашемист, нас, аҳра аҟынтә, Иорданиантә иаарны иҟаз аҿар абыржәы адунеи аҟны жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа, абри мрагыларатәи аҳәынҭқаррақәа рҟны иҟоу ашәарҭадаратә ҭагылазаашьа иахҟьаны, ҳара уаҩыза ашәарҭадара иҭаҳаргылар ҳҭахымхаӡеит, уатәи дара реиҳабацәеи ҳареи ҳгәаанагарақәа ааиҩшаны, убас иаҳӡбеит сынтәатәила Иорданиантә агәыԥ зымааиуа. Аха дара рцынхәрас иаараны иҟоуп Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа. Аԥсныҟа аара зҭахыз рхыԥхьаӡара еиҳагьы ирацәан, зегьы агәыбылра рымоуп, араҟа рыжәлантәқәа ирабадыруеит, агәыбылра рыбжьалоит, иҳәоит Лазба. Амш иалагӡаны еиҿкааны иҟоуп апрограмма. Убри апрограмма иалагӡаны ҳара ҳаҭаауеит еиуеиԥшым ақалақьқәа, аҭоурыхтә ҭыԥқәа. Уеигәырӷьаратә иҟоуп абас аҿар рааира, избан акәзар, ари агәыбылра рыланаҵоит, Аԥсны аӡбахә иаҳа инарҵауланы ирдырырц алшара роуеит, аибадырра азыҳәан алшара роуеит. Ахәыҷқәа ракәзар, иазгәарҭон Аԥсны аӡбахә акырынтә ишраҳахьаз, дара рыбжьара иҟоуп уи лабҿаба избахьазгьы, аха алагер аусура иабзоураны Аԥсны иаҭаахьоу ҳҩызцәа рхыԥхьаӡара маҷым, ҳаргьы аара ҳгәаԥхеит, рҳәон дара. Сара иахьа уажәраанӡа Аԥсны аӡбахә ибзиаӡаны издыруан. Сара саб иашьа гәакьа Аԥсны аибашьра ихала ирыхәхьан, Инал Хәытаба. Уи аҟынтә Аԥсны иахьа уажәраанӡа аӡбахә ибзианы издыруан. Аԥсны раԥхьаӡа сшьаҿа неихызга ҳаниас аҳәаа инаркны, сара убас сгәы иабеит сыҩны сыҟазшәа, иацоуп ҳанааиз, убас ауп ныррақәа исымоу. Иаразнак сцоит ҳәа аҭак рысҭеит, избан акәзар, ԥхьа Нальчикгьы сцахьеит, уатәи аԥхынтәи алагер схала срықәтәеит, уи аҟынтә абрахьгьы даара гәахәа соут ааира. Сара санааиз амш инаркны исыцны иааиз сҩызцәа рыдагьы еицу агәыԥ рҟынтә срабадырит сашьцәа, сҩызцәа. Даара гәахәа ду алаҳхит ҳаибадырра, шәаргьы шәбара Аԥсныҟа ааира. Иҳәатәуп иара убасгьы сынтәа раԥхьаӡа алагер рхы шаладырхәыз ҳреспублика ашкол-интернатқәа рҵаҩцәа. Дара иазгәарҭон аимадара ашьақәырӷәӷәаразы ари апроект даара ишыбзиоу. Раԥхьаӡа иансарҳәаз, сара иџьасшьеит абас нас Аԥсныҟа ишаауа, аха гәыблра скит абри алагер ахь сҭашәарц азыҳәан ахьышьҭрахь иансаҳаз, даара гәыблра скит. Сани саби расҳәеит абрахь саарышьҭырц азыҳәан, даара исгәаԥхоит, сыҟоуп. Хәыҷык иаҳцәыцәгьоуп, аха нас аҭел ала, аиҭагаларала ҳаицәажәоит, ҳаибадыруеит, даргьы даара аинтерес рзакуп Аԥсны, насгьы иҟоуп инарзеиҭаҳҳәо, нас ҳахьеибадыруа, нас аҭелқәа анеимаҳтәо ыҟоуп. Апроект ахьышьҭрахь хыхәҭакны еихшоуп, Аԥсныҟа иаараны иҟоуп 230-ҩык инарзынаԥшуа ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа. Дара рзы араҟа еиҿкаахоит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, ирҭаалоит араионқәа, имҩаԥгахоит аиԥыларақәа, иара убасгьы иблахкыгоу ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭаараны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәларбжьаратәи арҵаҩратә ҟазаратә школ ахәбатәи асезон апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәыҷбаҳча «Аеҵәа» аҟны имҩаԥган иаарту аурок, инарҭбааны анаҩстәи ҳҭыжьымҭаҿ. Арҵаҩратә ҟазаратә школ алахәылацәа иаарту аурок мҩаԥыргеит ахәыҷбаҳча «Аеҵәаҿы». Атема аԥсуара иазкын, ирылацәажәеит аԥсуа жәлар рмилаҭтә традициақәа, насгьы ахымҩаԥгашьа. Ахәыҷқәа рықәра шмаҷугьы ахәаԥшыҩцәа иддырбеит ибеиоу апрограмма, ирыԥхьеит еиуеиԥшым ажәеинраалақәа, ажәлар рҵасқәа ирзааҭгылеит, рмилаҭтә маҭәа аелементқәа аадырԥшит. Арҵаҩратә ҟазаратә школ ари есышықәса имҩаԥысуа проектуп. Еиднакылоит Аԥсни Урыстәылеи рырҵаҩцәа. Ари аус хықәкыс иамоуп арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳара. Уи азыҳәан Урыстәылантәи рколлегацәеи дареи аус еицыруеит. Сынтәа 5 шықәса ҵуеит аҟазаратә школ еиҿкаауижьҭеи. Есышықәса абыржәы еиԥш иаҳҭаауеит асасцәа Урыстәылантәи. Абар 5 шықәсоуп. Сынтәатәи иубилеитә шықәсоуп. Иаауеит Тамбовынтәи, Нижни Новгородынтәи, Самарантәи, сынтәа иаҳҭоуп Самара. Нижни Новгородгьы ҳҭоуп. Ахәыҷбаҳча акурсқәа ҳахысуеит аҩбатәи ашкол аҿы. Аха сара исҭаххеит ҳаԥсуара аҵакы деилсыркаарц, убри аҟынтәи ахәыҷбаҳча еҵәаџьааҿы имҩаԥаагеит аурыс гәыԥ аҿы аԥсуара закәу. Ахәыҷқәа, сгәы иаанагоит, зегьы иацԥыҳәаны, ари еиҳабыратә гәыԥуп, ахәыҷқәа урысцәоуп, аха ҳаԥсуара иаҵанакуа, аԥсуара иаҵанакуа, абри деилыркааны, абасала иахьа имҩаԥаагеит ҳасасцәа алархәны. Иаарту аурок даҭааит Самаратәи арҵаҩгьы. Лара аҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи иҟарҵаз адкылара бзиа азы ҭабуп ҳәа ралҳәеит. Иара убас иазгәалҭеит ахәыҷқәа рдыррақәа шыҳараку, насгьы ахәыҷқәа ишыхәыҷу амилаҭтә традициақәа реиқәырхара, рызнагара аус аҵак ду шамоу. Мы с вами закладываем те аспекты, которые необходимы для развития всего государства. И отрадно, что огромное значение уделяется патриотизму, потому что без патриотизма, коллеги, мы никуда. Самодостаточность, самобытность страны, её крайне важно сохранить, даже в условиях небольшого количества населения. Я думаю, что, несмотря на то, что сохраняем самобытность, внедряем новые методики, пробуем, апробируем. Огромное спасибо институту, потому что вы знаете, как это сделать. Спасибо коллегам, что вы слышите рекомендации. И я надеюсь, что в тесной связке мы с вами продолжим работу и будем делиться опытом. Очень на это надеюсь. Аурок хыркәшан ахәыҷқәеи насгьы ааӡаҩцәеи инарыгӡаз амилаҭтә кәашарала. Дамеи Акшба, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Ахәаша, ԥхынгәы 3 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ишоурахоит. Ҽынла 26-31, уахынла 17-22 градус ишоуроуп, амшын аӡаҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ижәымган.